Terus huruf yang berikutnya huruf jim, jim, ja, ji, ju, aj, ja, ji, ju, aj. Ulangi sama saya, jangan dengar aja, dengar dan baca, dengar dan baca untuk kita lancar huruf bahasa Arab. Contohnya, ja, jam'a, ja, jam'a, ji, jidha, ji, jidha, ju, ju'a, ju, ju'a, aj, yaj'al, aj, yaj'al, aj, yaj'al.